ございます。他に次、はい、そちらでじゃあ、まあ、次に手を挙げてくださった方にマイクをお願いします。大変、素晴らしいと言いましょうか、もう一度絶対見てみたい作品なので、感激しております。質問なんですけども、一つ目ですね、監督、もしかしたら間違ってるかもしれませんけども、子供の映画が非常に素晴らしいので、私は日本の清水宏やフランスのトリュフォを思い浮かべたんですけども、そのような作品を見ているかどうかということと、あとですね、シンガポールでは、日本ではですね、両親かなり携帯電話というのも使われるんですよ。で、それが、シンガポールでは携帯電話の普及率ってどのようになるのか、その意見を伺いしたいと思います。よろしくお願いします。It's a very good insight that you have there, because when I was casting for the kid, in the back of my head, the vision I had was actually the boy from François Truffaut's 400 Blows. So in a way, there was this iconic image and I was like looking for the Singapore version of that boy.よく気づいていただいたと思ってます。最初にこの映画を企画したときに、その子どものイメージとして思い描いてたのは、ドリフォーの大人は分かってくれない、非常にこう印象的なイメージが私の心の中にありました。Oh yeah, about the mobile phones, you don't really see so much. I'm not sure if you noticed, but the film is actually set in 997-998 in Singapore, so it's not set in the present day. It was a very natural and organic decision to set the film in the 90s because I was born in the 80s, I spent most of my childhood in the 90s.まあ、気づかれなかったかもしれませんけれども、この映画は1997年から8年ぐらいのシンガポールを舞台にしていまして、現代ではないんですね。携帯電話の電話ご質問だったと思うんですけれども、ですので、まあ、非常に自然で私自身が80年代に生まれて90年代に、シンガポールで生まれ育ったということもあるので、このような設定は非常に私とと自然な選択だった。 And in 997, I'm not sure what's the situation like in Japan, but there was a huge 1997-98, there was a huge Asian financial crisis that swept across Asia. You know, stock markets in Hong Kong and Taiwan and Thailand and Malaysia and Singapore, they all crashed. A lot of companies were closed down. A lot of people were laid off.まあ、日本でどうだったかはわからないんですけども、97年、8年というのはアジア中で大変大きなアジア金融危機がありました。香港、台湾、タイ、マレーシアなどで多くの会社が倒産して、たくさんの人が失業したという年だったんですね。私はとてもこのことをよく覚えてます。というのは、私の父自身が失業したからなんです。で、その失業したその年以降、より良い仕事に就くことができなかったんです。よろしいでしょうか。First up, I think I'd like to congratulate you for your Golden Horse Awards just a few days ago. Correct me if I'm wrong, you had the best director for this film, is that right? There were four awards. Yes, that's right. I think there were, besides that, can you please elaborate a little bit more about the awards that you just received?まずはお祝いを申し上げます。ちょうど数日前に金馬賞映画祭で受賞したと聞いてるんですけれども、その賞の内容について教えてください。For those that don't know, the Golden Horse Awards is held in Taiwan every year. It is almost like the Oscars for Chinese speaking people all around the world. So Chinese speaking. 金馬賞映画祭というのは台湾で毎年開催されている、まあ、いわば中国語圏の映画にとってのオスカーアカデミー賞のようなものなんですね。たくさんの世界中の中国語圏の映画が、応募されているわけなんですけれども、ちょっと先週の土曜日に私は新人監督賞、それからオリジナル脚本賞、助演女優賞、そして、ベストフィーチャー、ベストフィーチャー、最優秀作品賞になりますね。最優秀作品賞を受賞しました。I just want toJust wonder, because it's being filmed, I mean, it's being screened in such a prestigious event and in France as well, as you have just related to us. 大変権威のある賞や、まあ、会場で上映されているようなんですけれども、シンガポール人としてはこれは非常に普通のシンガポール人の心に近いような生活風景、メイドさんのいる生活風景を描いていると思うので、
どうしてこれほど広い観客層にアピールしたのか、どう思われますか？ I think what's interesting about this film is that the film has really connected with audiences in different parts of the world. The responses have been great when we screen all over. The film has been sold to a lot of countries.まあ、確かにこの映画は世界中で大変良い反応を受けているというふうに実感していますし、たくさんの国に配給券が売れているという状況があります。賞もたくさんいただきました。ですけれども、そのご質問に対してはおそらく日本の観客の皆さんにお答えいただきたいんじゃないかと思います。もし、感動されたり、この映画と関係を何か関係性があるというふうにお感じになったのはならば、それは何なのか教えていただきたいのは私の方です。ありがとうございます。時間が限られますが、じゃあ最後に日本の方から、ちょっとシンプルな、ちょっとお時間限られますけれども、最後のご質問。はい、大変素晴らしい作品ありがとうございました。少年の成長を描いている作品かなというふうに感じました。それで質問なんですけども、時の流れの隔たりのあるカットをですね、つなぎなしに割とダイレクトにつないでいってるところがすごく新鮮に感じたんです。この手法っていうのは、この作品で工夫されたものなんでしょう、それとも監督自身の作風というか、そういう形で、短編等でもやられてたでしょうか？No, I think what for this film I got more brutal and precise in my editing. I'm not interested in sort of indulging the audience.I'm not interested in sentimentality, so I refuse to let the characters just cry and cry and go into a sappy soap opera, you know. So for me, it's about precision, you know. When the energy of the shot has run out, I go out. And you know, some people tell me that editing is very tight and clean, but I refuse to indulge.短編映画でこういうふうな編集をしてきたわけではありません。この映画では特に非常に、暴力的とも言えるほど、規律正しく直角の編集をしてきたと思います。というのは、センチメンタルな感情に溺れるような編集をしたくないからなんですね。いつまでもそのシーンを伸ばしておくと、お涙頂戴になりがちな、題材なだけに、あるショットのエネルギーが切れたところでそこでスパッと切るっていう、そういう大胆な編集を試みました。他の方からは、だいぶタイトな、編集だねというふうにお褒めをいただいています。 And also in response to the previous question, maybe I can share, I'm not the best person to say why the film works with so many audiences everywhere, because I'm not the audience of the maker, but what I've been hearing is that, you know, people identify with a lot of universal themes of family, of growing up, of struggling with a financial crisis, with money, of immigration,of class struggles. I think these are themes that, that you know, transcend a lot of cultures. 先ほどご質問いただいた、どうして世界で受けているかということについて少し補足したいんですね。私は観客ではなくて作り手なんですけれども、いろいろな声を聞いてきた、結果、おそらくこの映画の中には、普遍的な価値観がいろいろ散りばめられているんじゃないかと思うんです。家族の問題、成長のする少年、金銭的なトラブルに巻き込まれるということ、そういう苦労、移民の問題、階層の問題など、こういったテーマは文化や言語や、国境を越えるようなテーマだったんじゃないかと思います。それからもう一つですね、非常に突出した、しているというふうに言われたのが、非常に誠実で、正直な映画であるという、そういう感じを受けるというような意見をいただきました。何か一つの、方針というか、ある映像スタイルを押し付けようとしていない、もう心からの映画だというふうな言葉をいただきました。金馬賞映画祭の審査委員長だったアンリーさんからは、アンリー監督からは、他にはたくさん力の強いアート思考のものがたくさんあった中で、非常にピュアである、そのピュアな、映像のあり方が、突出していたというふうな言葉をいただきました。よろしいでしょうか？はい、ありがとうございます。実感が大幅に過ぎてしまいました。申し訳ございませんけれども、これで Q&A を終わりにしなくてはなりません。アンソニー・チェオンさんをお迎えしました。本当に遠くイベント
ントを諦めを行いましたものですから、どうぞ皆さんご体感にご協力をお願いいたします。申し訳ございません、ギリギリまでいたしましたので、どうぞごゆっくり、怪我などのないようにですね、ごゆっくりですが、すみません、体感にご協力いただけますようよろしくお願いいたします。ありがとうございました。